4 anos, ita ko'alia efetivu ne'e ne'e katak primeiru governu mai to'o kuatru, kintu, i efetivu loos ne'e maka husi sete, kuatru mai to'o nonu governu, ita bele konsidera hanesan. Restu ne'e ne'e, ita-nia estabilidade governativa, estabilidade polítika ne'e ne'e ladún saida. Maibé ha'u tenta atu komprende sasán sira-ne'e, asuntu Estadu nian, nasaun nian ne'e, ha'u ho onestu hatete, ita seidauk iha tim ekonom di'ak ida iha Timor para atu ajuda ita-nia Estadu hodi define ka reformula polítika ekonomia ida ne'ebé maka aliñadu ho ita-nia problema rai-laran ka problema nasaun nian. Tanba sá mak ita la iha tim ekonomia ida di'ak, tanba ita iha Timor partidu ida-idak sura nia forsa de'it. Ne'e tuir ha'u, ha'u-nia pontu de vista ka ha'u-nia leitura própriu, ladún di'ak ba ezisténsia Estadu ho nasaun ida ba dezenvolvimentu iha buat rua. Iha kresimentu ekonómiku ho kresimentu dezenvolvimentu ekonómiku. Ita la'ós hanesan país boboot sira iha Amérika, iha Europa, iha hanesan Singapura, Malázia, ke ema partidu sira-ne'e ho sira-nia peritu sira ne'ebé mak kualifikadu. I depois ita iha Timor, ita mós ladún foku ba iha peskiza. I ita uluk aprende hamutuk, ha'u mós aprende uitoan buat ida Litban. Institutu ida para atu halo peskiza. Agora iha Timor ne'e peskiza ne'e ne'e ema ida-idak halo. Dosente ida, PhD ida, dosente balu halibur malu, halo peskiza para atu hetan de'it be kréditu ba sira-nia atividade profisionál, mas Estadu la aproveita atu setór temátika sira ne'ebé, por ezemplu, hanesan agrikultura, peskas, pekuária, hortikultura, etcétera. Turizmu nian. Ita talvés depende fali ba relatóriu ruma husi multilaterais sira, husi UNDP, husi saida. Depois, relatóriu sira-ne'e, sira halo, sira apenas fó rekomendasaun, mas se produtu ne'e ita-nian, ita mak produtu, ita halo parseria ho universitáriu privadu ho estatál sira-ne'e ida, para sira dirije PhD sira ka ema sira peskizadór didi'ak sira-ne'e ne'e, orienta sira ba iha ne'ebé. Ha'u uluk hanoin hanesan ne'e, Ministériu Agrikultura ne'e konsentra hotu iha Dili. Nia vise iha ne'e, nia sekretáriu Estadu tolu ne'e konsentra hotu iha Dili. Ha'u hamnasa uitoan. Nusá sira la ba iha zona-zona produtivu sira, zona Kosta Súl ne'ebá, balu iha zona oeste ne'ebá. Para sira haree katak sira iha Litban ida espesiál, khusus hodi dezenvolve ida-ne'e para atu hasa'e ita-nia produsaun ka ita-nia, etcétera. Agora, ida tan mak ha'u hakarak aprezenta konkretu. Por ezemplu, kompañia boboot sira iha rai ne'e, tantu timoroan, liuliu timoroan, ha'u la temi naran, mas sira ida-idak hatene, sira ne'ebé manán projetu Estadu. Tantu husi mina nian, husi infraestrutura grande projetu sira-ne'e. Estadu tenke obriga sira halo investimentu ba iha área produtivu sira-ne'e. Buat ida ke ha'u haree di'ak ona, maka señór Nilton halo ona. Nia halo ona polu indústria ka fábrika, parke indústria iha ne'ebá, para depois atu halo inísiu, konsolida nia indústria ne'e, para depois nia atu, ohin só vise hatete, oinsá atu atrai be investór estranjeiru sira para bele mai em parseria, para halo tan dezenvolvimentu, halo tan saida. I buat ida mak ha'u hanoin, ba ha'u, ha'u mehi hela, ita hotu-hotu, ita-nia banku sira iha ne'e ka atende de'it sira-nia emprezáriu estranjeiru sira-nian. Ita iha BNCTE, banku BNCTE. Mas agora, ha'u hanoin ita fokus took ba banku agríkola. Banku ida-ne'e, ba oin nia bele servisu ho kooperativa sira, grupu produtivu sira ne'ebé mak hakarak hakiak ida-ne'e, oferese peskiza, oferese mós ekipamentu sira ne'ebé ho modernizasaun ruma ne'ebé ho kréditu ne'ebé suave, hanesan ohin vise hatete, para ita hasa'e daudaun produsaun. Rai ida-ne'e susar kuandu ita-nia povu ne'e han hahán sira ne'ebé mak la iha nutrisaun ne'ebé di'ak. Liuliu ita-nia joven sira ho ita-nia oan sira. Tanba ne'e orsida forma ita-nia IQ, ita-nia matenek ba jerasaun ne'e ne'e, sei labele kompete ho Ázia rasik, ita bele hatete, país Ázia rasik. Husi dadus ne'ebé ita hetan beibeik, ne'e la'ós krítika, ita ko'alia bazeia ba dadus. Para governante sira, polítiku sira, bele hanoin katak tempu to'o ona, sira labele ko'alia iha kontestu ida be tinan lima-lima, mas sira ko'alia kona-ba polítika longu prazu. Ho indikadór ida ne'ebé maka tenke realista i aserta ba iha ne'ebá. Ne'ebé, ha'u hanoin pertinente tebetebes, ohin señór vise iha ne'e, ita fahe ideia, hanesan jerasaun foun, ita hakarak katak ita-nia líder sira fó ona dalan mai ita. Sira fó ona espasu atu ita bele hola parte direta ka indireta iha ne'ebá. Maibé tempu to'o ona atu polítika iha rai ida-ne'e tenke polítika estadista. Labele polítika partidáriu, ideolójiku partidáriu. Katak ita hanoin, se ita fokus de'it tinan lima ha'u hakarak manán mak ha'u dezenvolve rai ida-ne'e. Entaun ita la iha ona konseitu ba iha longu prazu hodi bele fó resposta ba iha ezisténsia 24 anos kona-ba restaurasaun da independénsia ne'e.